Toboi tani mani khatijak ani je bukhani khogorno tini sanani bagai Facebook live ma phaika tei kabangma borok poder porwan sokai mano eba keba kabangma borok poder porwan soknai ang sai mano fiaba tini ang mono kok sanan tangi tongo bukhani kok hoyto ano oneke kahamke siniya ba bujiya na kabangma borok Devid Murasing bahai hubutoi abone toi আলোচনা সমালোচনা চলেবো এবাকে অনেক বড় কারণ হামজাংনাই tongo kabangma leaders rok ano naisir nais jajagi tongo ang saimano haipano actually যে সময়ে জরা সব পাইনাই aprose bo borok bahai jora se borok no sinimungru amoni bagai jora phaithung hinai no naisingai ang tongmani jora phaika hengke reply renai abo ani bukhawo sobjak tongmarok no ang lokorni buskangmo sanai hinai tongo tini 2009 puila hastewo separate state in demand tisajak fru mo separate state man kha ke chini ha te chini to phanasang kaisa solution reim na hini bukhawo one shop mung thaimani ya gulo 2011 no ang ani job contract basis ulo regular thangka auditor abang ya kare rikha izak khaika ama ya karmani ya gulo aprone wa ani bukhawa mon wan som tongmani o do phano je sekapano fiok ni bagai permanent solution ni bagai ang bukhaisa sipaing nahi nei kabangma borok ano leader rok nei neta rok nei tinin tino wan sogo borok kaham ini sao hamini sao tiaba actually ang mas sanai ang to leader ni saksana mone khaiya tini bo leader ni mone khaiya ang worker boya 15 lakh 16 lakh tiprasa o tiprasa ni bisingo ang khoroksa ani responsibility ni samongno ang khlai tong tei tini wa ang kaisa decision ani final tei kaisa mind makeup khaipeka buba garno bang saya ko Facebook live ni bising tei buba garna tini kaisa message denan musugo tei hastene lukurok no tini kisu koyekdin romoi buba garbai kok salayo bobai bini bukhani kogrong no salayo kise misa debate khali amone bising tei Simon kha buba gra bonek bobo chini dokhana tei belaike tension tongo bahai ke chini ti prason future na tei nai ti prason generation na tei nai mongsa so khai de mano nai aro bisingo central government no convince khainani opor dige local management tei babaisa dik dia nai nei khanke kabangma borok nukha boba garna pongai khongai kono call khayo even 5টা 5:30 bono call khayo pila sak kaham dehini sango sorry kaham dehini sango mon ya golong gangke maximum borok no ticket ni kok salayo personal benefits ni kok salayo apno tei boba grabo khub bukhawo tek tongo ang saimana abo nature politics ni amo haino fiaba tiniwa ang self declaration kaisa ernani muchungo before the 2023 assembly election tiniwa
Facebook live ni bising tei boba garna message tei tipra sarno message tei chini tipra ni workers no kaise message na mosungo hoyto ba oneke expect khaibi ang nai am hoike sawana nei even joto borok obo khai bumang lagang khaklayo jora paikan kanang onok nai ni tongo sana ni tongo abang khani final decision ka taklai anyhow any situation the person is solution ni bagai bobag raje bini nok flat phaloi choba khaina ni bagai je tiarangai tongmani bobagra tinibo kabang offers man no reject khaimani the person a future generation no one sogoi o jago kabang borok ke negotiation khainai kamai thangamo o je bobagra je bini je standpoint without the person is solution constitutional solution without the person is generation future bonotine khelwar khaya ai hini bobag je standpoint tongoni aboni loge the prajoni khoroksa borokano basajak tongthung krithung khoroksa netafano tongthung krithung ang saimono ti prasarok tongnai maximum leader of krifano ang to leader ya worker boya 15 lakh ti prasa 16 lakh ti prasa bisingo ang khoroksa ani daitto palon khai tongo ang bubini loge by stand tongo any situation any je kono situation no bobagra no ang taklai 2023 bini ungklogo basanai te ani self declaration ka bobagra no mi afro ani bus kamo ko ekjon netritto tong leadership rok tongo chini youth ni leader rok tongo ko ekjon Binwatia song, they nini Darotindra Jamatia, they were nano leader tong Hollywood song. Bobagrano ko ekta seat offer khaika SM lo contest khane bagai ang kono phone bona reply riya ko